Kardom, don marli. Pini Karbi Anglong arat aphan kapachiniji lapen kethanji pu alam abangke, non alom kahuri asai mate hur kechudut alam lake Boro lapen Karbi akhei angbong. Lasi J M Hanse keja APHLC atum damlo lapen laso along Boro akhei atum aphan Rita Kramsapi kipu, nangtum ta Bodoland do, lasi Bodoland chedamnoi pusi Rita Kramsapi tame kipu. Lasi langdamlo pulote tribal pu aling le ilitum Karbi Anglong nangkedolongji alam ta ave. Lasi J I Kathar tame tribal land lapen Karbi Anglong pu le kipu ta kali pusi rat along kaike tame lam thanver. Lasi laso alam alanglitum ning chibisi Boro akhei atum tame tribal pen apotsi nonke latum ta dolonglo pusi aning thelo. Amatsi non hejong kevang a-Boro tahai po, mate ningkan 5 ningkan 10 kedo a-Boro tahai po. Lasi langdamlo pulote Karbi Anglong district along cheng aningkan lake 1951, 17 November si Karbi Anglong district kelonglo. Lapen puthot 1952 ningkan Karbi Anglong Autonomous Council pu nangpilo. Lasi 1952, 23rd June si Karbi Anglong Autonomous Council pu kehoklo. Lasi halaso ahut ke lapu-an set tribal pusitame Boro atum tame lapu-an set ke-ongret ke kaliji. Non hejong kevang a-Boro atum tame dokok tahaiji, lapen Naga atum tame dokok tahaiji. Lasi J I Kathar tame langdamlo pulote isi abangke kechokche angthek klangdak asonlo. Athema mei meeting along tin tame lapen pherangke atum karjulong tame ladak ke tribal area, Karbi area pule kipu ta kali, Naga area pule kipu ta kali, Garo area pule kipu ta kali, ladak ke tribal area pusi alangli kaike tame ningjever. Lasi laso alam alanglitum ning chibisi non abangke ilitum Karbi akhei aphan tame nangkelangselet ason dokoklo. Lapen Boro lapen Naga akhei atum longle abangke aron re pen kacherai dokok tahai pu mene. Sitame J M Hanse keja APHLC abitung atum damlo. Lapen Rita Kramsapi tame laso aputhak lamthe ningjelo. Ladak ke Karbi Anglong tribal land kali, lapen nangtum tame Bodoland do, Bodoland damnoi pusi kipulo. Lasi alam abangke ahoklo, Rita Kramsapi kipu ta. Athema non hejong kevang a-Boro, a-Naga mate tribal do-an aphan tame longle abangke pek thekthe lapen dim klong tame chakche pusi CM Tuliram Ronghang pen tame ningjelo. Lapen Rita Kramsapi tame laso alam kaningje abangke ahok det tahai po. Athema tribal pu chepathe-ong tahai no, lasi ilitum 1951 pen ilitum district longlo, lapen 1952 ningkan ke Karbi Anglong Autonomous Council pu nanghoklo. Lasi non pu-an tame ilitum Karbi Anglong pusi chehok nangpo. Lasi non ke ilitum akhei tame chanbomlo, lasi ilitum Karbi Anglong pusi chehok nangpo. Lapen kaprek kaprek tribal atum nangdodun jakong dokok tahai pu sitame ilitum abangke tribal land pu kehok nangnelo, ladak ke Karbi Anglong pusi hok nangpo. Lasi J I Kathar tame tribal land pu ningjepo nangnelo, Karbi Anglong, Karbi land pusi alangli mei meeting along tame lamthe paklarpon nangpo, lapen rat aphan tame than pachinipon nangpo. Kali pulote akaprek kaprek a-tribe atum tame Karbi Anglong vangsi longle nangnamdunpo lapen dothepo, lapen ilitum Karbi akhei atum tame non ke chanbomlo. Lasi longle phelang kastang te abang ta dopiklo. Lasi J I Kathar aphan tame neli ahin pen kachiningri abangke tribal land pu kehok nangnelo, lapen ningje nangnelo, Karbi Anglong pusi ilitum chehok nangpo. Karbi Anglong tame Boro atum ke dolonglo, aron dolo. Sitame non hejong kevang a-Boro aphan no, kaprek kaprek tribe aphan no, ladak ke dim klong chakche, lapen longle phelang tame pekponpe pusi CM tame ningjeponlo. Lasi kachelangselet alam ta kalilo. Lasi ilitum Bodoland le dam pulote ilitum tame longle phelang abangke longdamdelo, lapen dim tame nangchakchelo. Hadak tame aphrang pen kedo atum ansi dolong chotpo. non aphi kedam atum an ke dolongle tahai pu. Lasi Karbi Anglong tame non hejong kevang a-tribal atum aphan ke dim klong chakche lapen longle phelang tame peponpi pusi CM tame ningje ponlo. Lason thakthak si J I Kathar tame pakeng pon nangpo lapen non kevangji an tame tribal land pu kehok pon nanglo Karbi Anglong pusi ilitum chehok pon nangpo. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan kepachini abang ke Karbi lapen Boro akhei angbong penang an hor chodut alam dolo lapen laso aputhak angsi ilitum ansose amei pathe bomlang pute ron thama tame kethurji angring dolo. Lasi laso aputhak kepangsamji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum tame prapjin pen laso asai abang deng pon nangpo. Lasi non hejong kevang a-Boro Naga aphan ke longle phelang abang ke pepon nanglo lapen dim klong tame pepon nanglo. J I Kathar tame tribal land pu kehok nanglo Karbi Anglong pusi ningje nangpo. Lasi laso alongle along kerang dam ahut Augustine Kramsa tame areng sodaklo, akecheng ardep det. Komat akhei ne, Boro akhei ne, Naga akhei ne, sitame areng abang ke sodaklo. Lasi ilitum akhei aphan tame tribal pu aling kali, nanglangrop asonlo. Lasi ilitum tame 1951, 17 November si ilitum district longlo, lapen 1952, 23rd June ke ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pu nanghoklo, mate nangpilo. Lasi ilitum tame Karbi Anglong ke ilitum kedo kethir klong nangji. Lasi tribal pu aling kali, ilitum aphan nanglangrop kechokchelo. Lasi ilitum tame chepangtang pon nangpo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan kepachini abang ke lapu-an avelo. Lasi ilitum tame tribal land pu kehok nanglo, Karbi Anglong pusi chipu nangpo. Lasi ilitum khei hian abang ke chebhong nanglo. Lasi non hejong kevang a-tribe atum tame dim klong abang ke pepon nanglo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri abang ke lapu-an avelo. Lasi ilitum Boro lapen Karbi angbong ilitum kaike tame ingsamjin pen dun nang, lapen chebhong chingchek nanglo, lapen Karbi Anglong a-CEM tame laso aputhak abang prapjin pen pangsamjin ason tame mesenji. Lasi pini neli lamthe kaningje abang lapu-an avelo, bo kaprek lang ko stong dun nang, kadokave aphanta kardom.